Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо! Балаҕан ыйын сүүрбэ күн күнүгэр 1990 сыл республикабыт саҥа кэмнээҕи сайдыытыгар бастакы акылааты уурбут историческай суолталаах кэрэ-бэлиэ күн Саха сирин государственноһын күнүгэр анаммыт Саха сирин туһунан боппуруостары олохтоохторбутугар ыйытыы биэриэхпит. Бу биһиги сыалбыт, сорукпут диэн төрөөбүт төрүт дойдуларын төһө билэллэрин, бэриниилээхтэрин көрдөрүү буолар. Чара. Здравствуйте, Любовь Константиновна. Здравствуйте. Биһиги буолла бу Саха сирин государственноһын күнүгэр аналлаах Сахабыт сирин төһө билэбитий, төһө бэриниилээхпитин көрдөрөрү бу буоллаҕына эһиэхэ эһиттэ вопрос биэрээр туробут. Саха сирин туһунан вопростары биэриэхпит. Онно баһаалыста биир вопроска эппиттэ. Саха сирин былааҕын өҥө өҥүн өҥө төһөнү? Түөт түөт өҥтөн турар маҕан, халлаан күөҕэ, кыһыл уонна от күөҕэ. Аха, хэптээх эппити биэрбитиҥ эйиэхэ барҕа махтал уонна тус олоххутугар дьоллоох, доруобай олоҕу баҕарабыт. Дьэ, Ой, что турайпын. Афанасий Егорович, здорово! Здорово. Дьэ, би боппуруос ыйтан эрэбин ыйыттан бу. Хаха хэрин алфавитыгар хас буква баарый? Чё да? Хатта милан? Үөрэммитим да школа. Эппиэтин иһин махтал. Здравствуйте. Здравствуйте. Ирина Николаевна. Дьэ, эйигиттэн бу Саха сирин государственноһын күнүгэр аналлаах Саха сирин туһунан төһө билэҕиний диэн боппуруос ыйытаары гынабыт. Сөп. Эппиэттиигин? Эппиэттиибин. Туох Саха сирин саамай тымныы дойдута ханныгый? Өймөкөөн. Оо, барҕа махтал, хаама сөптөөх эппиэти биэрди. Эйиэхэ баҕарабыт дьолу, хоргуну уонна доруобай буолу. Чэ, Оннук. чэ. Здравствуйте, Марианна Владимировна. Биһиги бу балаҕан ыйын сүүрбэһэ түс күнүгэр Саха сирин государственнай күнэ буолар дии. Онно аналлаах Саха сирин туһунан боппуруос ыйытаары гынабыт. Саха сирин биир саамай күндү тааһа. Күндү тааһа алмаас. Алмаас. Хэптээх эппиэти биэрбитиҥ барҕа махтал. Тус олоххутугар дьоллоох, доруобай олоҕу. Спасибо. Здравствуйте, Антонина Петровна. Биһиги бу балаҕан ыйын сүүрбэһис күнүгэр Саха сирин государственнай күнэ буолаары турар. Онно эйигиттэн Саха сирин туһунан боппуруос ыйытаары гынабыт. Саха сирин саамай улахан өрүстэрэ хаһый уонна ким ханныктары билэттиигиний? Саха сирин саамай улахан өрүһэ хэттилэр. Онтон Лена, Бүлүү, Яна, Индигирка, Өлүөхүмэ. Барҕа махтал эппитин иһин тус олоххутугар дьоллоох доруобай олоҕу. Спасибо. Эһиэхэ эмиэ. Саха сирин государственный күнэ буолуохтаах бу сүүрбэһиттискэ. Оннук Хэп, ону буоллаҕына биһиги эйигиттэн вопрос ыйытааргынат. Да. Эппиттиҥ да? Саха сирин гиэрбэтэ туох ойуулааҕый? Баһаста этиҥ да. Саха сирин гиэрбэтэ. Аттаах киһи ойуулаах. Хэп уонна? Уонна былааттаах. Хэп, барҕа махтал эппиэти биэрбиккит иһин уонна тус олоххутугар дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Уонна биһиги кыракый хэмэ Хэмэ бэлэхпитин туттарабыт. Дьон бу билиҥҥи улах куһаҕан ыарыы турбутунан эһиэхэ бу дьоҥҥутун харыстаан, бэйэҕитин харыстаныҥ диэн мааска туттарабыт. Барҕа махтал. Ити тугу түстэ? Иван. Чара билигин боппуруос ыйытыахпыт. Саха сирин Ил Дархана аатын толору аатын баһаалыста. Айсен Сергеевич Николаев. Баһыыба эппиэккит иһин уонна туох тус олоххутугар дьоллоох, доруобай олоҕу баҕарабыт. Махтал. Здравствуйте, Николай Игнатьевич. Здравствуйте. Эйиэхэ бу вопростаах кэллим. Саха сиригэр хас улуус баарый? 34. Хаама хэптээх эппит буолла, эппиккитин иһин махтал. Атаах хайдаа бу? Үлэлии дьаатта. Үлэлииһдим. Дьэ, үтүө күнүнэн Прокопий Никитич. Үтүө күнүнэн. Ха, онунун. Ох. Вопросы ыйытар инибин. Саха сирин бастакы президенэ кимий? Николаев. Михаил Ефимович дии. Хаама хэптээх эппиэт буолла.